Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah datai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Ya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Nyadi ke sekali tu munyi ke udah disemaya ke aku, kitai deka begulai baru mah mending ke tampung ensera kitai ke betajuk Ungking Anak Bungsu Tilan ba tusun ke 29. Tang sebedau nya, Ngagai bala kitai ke baru datai ke baru ninga ke ensera iya ke dikeluar ke aku ba channel youtube enda temai tu baka ensera ungking anak bunsu tilan tumpu, ensera bujang burak petering sapit, ensera dara sumbok lalis enggau ensera manggai jadi enggau bunsu sawa. Anang enda ingat subscribe tauka langgan channel youtube enda temai tu au. Ngambi ke kita enda tinggal da pe mega lalu nemu lebuh mayuh ke bisi. Nampung nusi ke kitai empat bengkah ensera tu enggau bisi mega ensera kitai ke bukai ga udah tembu. Empat bengkah ensera ke benung ditusi aku baka ke diatu. Au nya alai ngambi nemai awak berengkah meh kitai. Ba tusun ke 28 aku ninggal kitai senentang Ungking iya ke luput meh nya di pendai tumu pagi nya udah bekau iya ke betemu enggau nia apai Bujang Likau. Dia deh, tumu pagi nya mega, dia dapai datai nyengenda batang tubuh lalu madah kungking utai munyi tu. Ngena amat meh menua iya ke dilawa nuan diatu deh nah, laban nuan udah betemu enggau indu ke benama Raba, indu ke enda sigi diasuh aku dambi nuan ke bini. Pia ko niang apai madah ke Ungking tadi. Meh nya mega Ungking perlu nanya ke. Kati ko dapai menua ke deka dilawa aku endang menua munsuh iya ke endur tua bedengah jangkam akup enggau belabut. Kati ko enti sida ngelala aku deh. Enda aku ulih ngelaban sida betubuh siku beketu. Pia ko Ungking ga nanya nya apai tadi. Nya men nya apai iya pelalu madah ga kulit ikan tilan ika diberi nya apai iya kia endang tau ajih. Endang nemu mali diri empu nitihka maya ni kitai ke deka nguna pia ku jaku. Au udah nya udah ke tembu madah ke utai nya ngagai Ungking tadi peda ta lalu ditempa apai tandan bau Ungking ngujung ke siku nya lalu luput enda nemu utai agi. Temu pagi nya lebuh ke angkat dani tinduk dia deh raba pelalu nanggal kasi ga berapi pagi tang iya nadai ga meda Ungking di bilik nya dia. Meda ga baka nya tadi lalu nurun gia ke tanah. Tilik sebelah baru rumah. Tenggila kia sebelah ujung bilik nadai agi meda ungking terubah iya. Iya endang sigi ngada ungking tadi lari meh temu pagi nya da enggai dibai iya pulai ke rumah panjai sida di Kerangan Panjai. Au nyau pemuas iya belalu nurun kai peda iya ungking garing-garing ba pendai nya din. A lalu ditata ke ai ke ba mua ungking siku nya pelalu ngeleda ke. Udah nya seduai pen betunda udi mulai kediri ke langkau kin. A udah ke tumbu makai pagi nya dia deraba pelalu ngemai ungking ke mupuk pulai ke menua sida empu di Kelangan Panjai. Sebedau ke ngejang ke langkau dia deraba pen lalu bejaku ga. Apai, udah tu, engka enda agi aku ngibun langkau tua tu. Laban aku ke deka nitihka laki aku ungking. Tang, aku enggai ke enda bepadah ke kitai serumah din ngambika bisi nyaup aku ngintu pemarai nuan nitihka adat kitai. Pia ko raba udah nya bala wai menyadi. Nyau meliar deh leka mata iya meh nya laban ke sinu ngena diri udah nadai apai. Tak langkau nya aja mah eka nyadi ke pengingat lebuh ke agi begulai enggau apai iya suba. Au tang meh diatu semina tinggal kenang aja mah laban apai ke udah nyadi ke dengah munsuh enda temu dini endur. Au sapa bagi munsuh iya ke ngulih ke apai nya. Lebuh apai ke deka ngabas panjuk da. Ai nyadi ko ensera apai raba tu enda ukai orang bukai endang menyadi tampung pala niang belabun. Iya ke udah nyadi kedengah Ungking enggau nia apai iya Bujang Likau ke suba. Au tang mah laban iya ke enggai meda belabut jai ulah dia da. Iya perlu ngemai raba pindah menya ngerari kediri ngejang ke rumah panjai sida iya empu di Kerangan Panjai. Enda tentu manah ga pejalai idup tudah raba kitai tu da ke batang endar. Nyadi sida sebilik endang deka dilus ke belabut magang. Nasib ga seduai mapai ulih ngerari kediri tang mah indai enggau adi iya ke lelaki laban ke agi min enda ulih lari. Nya udah ga nyadi ke dengah belabut da. Au tang diatu ngan nyadi enda ga iya pulai ke rumah panjai sida eh laban ke enda tau enda ga madah ke bala apai ke bukai da. Ukai nya bangat ukai ra bukai ga sida serumah da konsera da endang bala magang. As kumbang ke dirantau jalai seduai endang enda ga berandau enggau pangan diri kebuah pia. Ati seduai sama enda nyamai nya alai manah agi ga enti enda bejaku. A tudah ungking berunding kediri empu menya berunding kediri deka mansang nganjung diri ngagai rumah munsuh lalu tudah raba pen bekenya mega berunding kediri empu udah Ditinggal ke niang apai iya. Ai iya meh seduai enggau datai ga ba pati jalai tiga iti dia dai raba pan lalu ngemai ungking tadi ngetu ga. Wai ngetu dulu tua ram nyau pedis betis aku tu pia ku raba madah ku ungking lalu nudok kediri ga iya. Aa tudah ungking nadai ga mih jaku lalu duduk gia ngerimbai raba. Nya meh ungking mereti ke menua nya dia. Ari alai seduai ke duduk tadi dia da ungking merening tunga jalai iya ke bepati tiga tadi. Wai lapa tua tu tang ngetu ditu ah. Enda manah amat tua baka tu. Kati ko enti munsuh nengah jalai tu lagi? Udah tua ulih orang. Tua ka dua. Pia ko Ungking. Nanya raba deh. Nyau tuchum ga raba udah nya ninga jaku Ungking ke munyi nya. Iya lapa ga nuan tu takut deh wai. Nadai orang bukai ke nengah jalai tu deh. Enti bisi pen kami serumah empu Endang menua kami tu ditu. Nuan tu bekenya kitai ke nyadi lelaki. Pia ko raba nundi ungking tadi. Ih, ukai pia deh wai. Ni nemu ah ti sema bisi bala munsuh gari menua bukai nengah jalai tu. Enda tuan nemu. Aram. Mupuk baru tua. Enggai ke laun ga datai di rumah panjai lagi. Pia ko Ungking udah nya madah ke raba lalu angkat gaya. Ah tak bedau sempat deh nyaut deh raba nya kenu sekali ke deka dibai Ungking mupuk meh nya tau ke enda peda terlalu ditanggung Ungking ba punggung deh raba tadi. Peda ta dima iya mudah nya nya meh ngasuh raba nyeguli ati deh. Anang baka nya neh wai. Malu enti tua dipeda orang baka tu. Pia ko raba udah nya. Lalu ngetil lengan ungking. A tang meh ungking. Banga enda ibuh agi iya. Nyau majak pejalai diri eka ngema raba tadi. Ai nadai utai dikemalu ke nuan nya dah. Aku tu ke laki nuan ko nuan. Pia ko ungking ke udah nya nundi raba. Orang menua sigi ngi alah bala wai nyadi enti sema belaban au bejaku bebuti enggau orang indu deh. Umbas diri ga ungking kitai tu dah manchal. Ah sekumbang ke dirantau jalai bisi ga seduai rindang mimit enda ingat. ke penusah eka udah nuntung tudah diri. Au iya meh hari nya udah ngalih ke lemai raba enggau ungking pelalu nuntung ga ba seberai pendai. Sida di menua Kerangan Panjai. Meh nya tak benung tachuh di orang rumah panjai laban ke mandi kai kin mayuh amat deh laban rumah panjai kendang sigi panjai nya alai mayuh bala rayat. A Lebuh raba ke baru deka nyingkang ga nurun ari tebing iya, deka nyemerai ke seberai menya ngelawa pendai sida. A Dia deh ungking nya tadi lalu maut jari iya ga. Wai, anang guai nurun ke baruh deh nuan. Dinga dulu. Bisi utai ke beguna eka enda tau enda dipadahka aku enggau nuan diatu. Pia ko Ungking udah nya nelai raba. Nama utai deh wai? Lagi ga nuan madah ka aku deh enti sema tua udah datai niki ke rumah panjai. Baik. Bisi bilik tua din deh. Tang diatu udah diibun ibu menyadi nya apai ku empu. Pia ko raba udah nya nyaut Ungking. Aku enda tau enda madah ke nuan diatu nya alai pending ke mah jaku aku. Pia ko Ungking udah nya nyunda liat gaya kenu de lalu ditarit ngelengan raba dibai iya duduk. Nyadi seduai ke duduk entadi endang baka ke belalai meba selepak bandir ensurai ke bisi tumbuh di tebing seberai pendai sida di menua Kerangan Panjai nyedia. Nemu nuan wai? Aku tu meh anak niang Bujang Likau. Eka benung digiga kita serumah laban ke udah bedengah belabut enggau jangka makup suba. Kati ku aku ka niki ke rumah panjai kita deh. Kati ku aku ka enggau nuan deh. Enti sida ngelala aku, Sigi tembu aku lemai tu laban sida nya. Pia ko Ungking udah nya madah ke raba de utai ke amat nyadi dulu suba de. A ninga jaku Ungking ke madah ke utai munyi nya lama tudah raba enda nyaut iya de. Dalam ati iya din endang sigi enda iya nyima de gaga pungka. Laban Ungking enggau nya apai iya. Udah ulih ngalahka belabut, reti iya, penyai aya iya belabut endang udah dibalas. Tang, bisi ga ati iya irau laban nemu bala sida serumah ke bukai endang sigi ngarika niang belabut nya megang meh. Sigi deka ngulihka ungking de enti sema nemu iya endang munsuh. Aa nyau kelama nya baru raba bejaku ke enggau Ungking tadi. Wai, kati ko nuan tau nemu dah bebalas ngagai aya belabut dah. Pia ko raba ke udah nya nanya Ungking. Belabut enggau jangka makup suba udah bedengah nia apai aku deh wai nya alai aku datai kitu bebalas. Nyadi aku tu enda ngena bunsu ikan tilan lalu belabut nya mah aku udah bedengah apai aku ke bendar purih mensia. Pia ko Ungking tadi madah ke raba de. Aa lemai nyau makin laun enda lama da agi ari penyauka ga malam. Bala orang ika dipendai tadi udah ga mupuk berisur mulai kediri ke rumah panjai. Semina ke siku dua aja maka agi bisi dipeda keregap di kerangan nyedia. Au nyau kelama nya baru ungking tadi ingat ke meh utai ke ika dipadah ke nya apai Bujang Likau de senentang Tisik ikan tilan eh ke tau ajih. Wai. Pejam ke mata nuan diatu nah. Anang guai menchelak meh enti aku empai ngasuh. Pia ku Ungking udah nya madah ke raba. Iya meh raba udah mejam ke mata peda terlalu dibuka Ungking meh. Kulit ikan tilan Iya ke melit ulu duku ilang iya lalu dibalut ke iya ngagai tubuh. Peda ten lama udah nya. Ungking kelalu mali diri nyadi lelaki siku ke naka iya pengenyai gamal. Mua ga nyau lunchung. Belakang ke nyau bungkuk nyau abis serap empa kerak dulang. Jari iya mua ari kiba nyau belung lalu betis mua ari kanan nyau lupis. Ah udah wai. Tau menchelak nuan diatu. Peda nuan pendiau aku tu siga. Pia ku ungking ku udah nya. Madah ke raba deh. Au nama agi deh konsera nyau tegepang tudah raba tadi lebuh ke meda pengenyai gamal enggau pendiau ungking deh. Apu antu jelu nuan tu. Pia ku siku nya udah nya. Nadai mutai ngenyai nya. Ih, umbas nya. Aram. Niki ke rumah panjai tua diatu. Udah malam hari tu. Pia ku Ungking udah nya. Nyaut raba tadi deh tuchum deh orang empu laban meda gamal raba te. Nyau kesal deh meda pengenyai gamal enggau tubuh iya menya. Au bejalai deh seduai kenu betunda udi niki ke rumah panjai sida raba empu di Kerangan Panjai. Au sekumbang ke jerantau jalai tadi niti jalai pendai ka amat deh orang merening ungking tadi deh meda pendiau iya nyelai bekenya tang siku pen nadai ga berani ngerara iya. Au nya ulih raba ngembing tudah ungking lebuh ke bejalai deh. Kati ne pia? Betis ungking nyau lupis pia deh. Endang tusah amat nya lebuh ke nyingkang. Au nya alai bala wai menyadi. Ka enda kini sida di menua Kerangan Panjai nya dia. Meda Ungking taja pen pendiau iya baka nya tauka udah mali diri menya nyadi orang kena dikelala ila meh kitai nemu au. Laban ti nitihka eka dipadah ke niang apai Ungking suba enti sema Ungking ulih tambi ke raba nyadi ke bini dia da iya deka ulih. Bebalaska pemarai niang apai nya lebuh seduai mapai ke digagai munsuh suba da naban ke pala belabut enggau jengkam aku. Au pia mega ensera ungking anak bunsu tilan kitai tu gelengka tu nangka tu mah lebuh maya aku ke bisi awak kelantang meh nya aku nampung iya ujung ke agi udah tu ila. Meri besai terima kasih ya ngagai bala kitai ke udah subscribe channel Tune Enda Tomato enggau ngagai bala kitai ke meruan sangkai meruan ninga ke ensera ika dikeluarka aku ba channel Tune Enda Tomato. Nganti kitai ke betemu baru ba awak enggau tampung ensera kitai ke bukai udah tu ila. Nya aja. Terima kasih ami mayuh. Nya udah habis. Datai baru iya kena kemarau. Nusui ke kitai ensera.